بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Имам аль-Гьафиз Абу Бакр Байгьакъини китабындан, «Адаб» деп айтагъан китапдан бир нече гьадислени охурбуз, Аллагь буюрса. Айрокъда къызъяшлагъа бакъгъан якъда. Шоланы саламлыкъда нечик савап бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Али асгьабаны уланы Гьасанны оьпген заманда къырыйында бир адам болгъан. Акъра, Гьабисни уланы Акъра деп айтагъан адам болгъан. О заманда бу гиши айтгъан: «Гьей Аллагь пайхаммары, мени 10 яшым бар, — деген. — Мен бирин де оьпмегенмен яшларым», — деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къарамагъа къарап огъар айтгъан: «إن من لا يرحم لا يرحم». Гертиден де, ким рагьму этмей буса, огъар да рагьму этмес деген. Дагъы да шолай Айшат эсгере, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьягьлюсю, бир аъраблы адам гелип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айтгъан: «Сиз яшларыгъызны оьбемисиз?» — деген. «Биз оьпмейбиз яшларыбызны», — деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Мен не этейим дагъы, Аллагьу Таала сизин юрегигизден рагьмулукъну, языкъсынмакълыкъны алгъан буса», — деп айтгъан деген. Дагъы да эсгере гьадис, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню бир этегинде Усамат ибн Зайдны да олтуртуп, бир башгъа этегинде Гьасанны да олтуртуп, Али асгьабаны уланы, экисин де къучакълама да къучакълап айтгъан: «اللهم ارحمهما فإني أرحمهما». Аллагь, сен шулагъа рагьму эт, мен де шулагъа языкъсынаман, мен де шулагъа рагьму этемен деп айтып айтгъан болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьягьлюсю Айшат радияллагьу ангьа айта: «Магъа бир къатын гиши гелди, — дей, — уьюме, тилей туруп, эки къызъяшы булан. Мен къырыйымда берме зат тапмай, биргине бир кабакъ хурма тапдым, — дей, — ва шону шо къатын гишиге бердим», — дей. Шо къатын гиши шону алма да алып, эки бёлюме де бёлюп, шону эки де къызъяшларына, яшларына берме де берип, оьзю бир зат да ашама да ашамай, туруп мени янымдан яшларым бирче чыгъып гетди, дей. Мени уьстюме Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гирген заманда, мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа шо болгъан затны айтдым, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам магъа айтды деген: «من ابتلي من البنات بشيء فأحسن إليهن كن سترا له من النار». Ким шу къызъяшлардан бир къыйынлыкъ, бир балагь йимик зат, шолай бир зат гёрюп, шогъар чыдаса, шолагъа да яхшы болса къызъяшлагъа, шолар, къызъяшлар шогъар жагьаннемден перде болур деп айтгъан деген. Дагъы да башгъа гьадисде эсгере, Айшат радияллагьу ангьа шогъар бир хурма тюгюл, уьч хурма берген болгъан дей. Бир хурманы о къатын гиши алма да алып бир яшына берип, бир хурманы бир яшына берип, бир хурманы оьзю ашама турагъан заманда, яшлары шо хурмасына узатылгъан заманда, шо хурманы да эки бёлюп яшларына да берип чыгъып гетген. Мен ажайып болдум деп айта Айша радияллагьу ангьа шо ишге. Гелген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам хабарлагъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إن الله تعالى أوجب لها بها الجنة». Аллагьу Таала шо къатын гишиге шо этген амалы саялы женнетни борч этди. «وأعتقها بها من النار». Шо себеп, шо амалны себебинден Аллагьу Таала жагьаннемден азат этди, къутгъарды деп айтып айтды деген Айшат радияллагьу ангьа эсгере. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню Абу Давуд эсгерген гьадисинде айта: «Менде ва булай яякълары бузулгъан къатын гишиде», — дей. Яякълары бузулгъан дегенни, оьзю жагьил заманы арив къатын гиши болгъан, эри бар заманы арив къатын гиши болгъан, оьзюню халкъ арада аты да яхшы айтылгъан, тилеме барса башгъа эр алагъан адам, оьзю эри оьлюп, яшлары булан бирче къалып, оьзюню эрге де чыкъмай, эрге де бармайгъан кюйде, шу яшлар саягъа, яшлагъа деп айтып, яшланы оьсдюремен, яшлагъа къарайман деп, яшлары булан къалып, шо къатын гиши оьзюню аривлюгюне тас этип, оьзюню шолай яшлагъа берилип, шо къатын гиши шолай яшлары оьсгенчеге яда яшлары оьлюп гетгенчеге шо яшлагъа къарай туруп къалгъан къатын гиши, «كهاتين يوم القيامة» деген, оьзюню эки де бармагъын къыйыр-къыйырына салма деп айтгъан, шулай болажакъман шо къатын гиши булан мен деп айтып эсгерген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ай, шолай къатын гиши оьзю етимлеге къарап, эрге чыкъмай, яшларын оьсдюрюп къалгъан къатын гиши, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, мени булан бирче шу кепде болажакъ деп айтып, эки бармагъын къыйыр-къыйырына салып айтып айтды дей асгьабалар. Маликни уланы Авф деп айтагъан асгьаба айта. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы Абу Гьурайра айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деген: лап да яхшы къатынгишилер, оьзлер тюеге минген къатынгишилер арасында къурайышлы къатынгишилер деген, Къурайыш тухумдагъы. Олар лап да бек рагьмулудур яшлагъа, гиччи вакътисинде, ва эрини малына да бек сакълайгъан къатынгишилер, эрлерини малларына деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. И алимлер айта, бек рагьмулу олар яшлагъа деп айтгъанда, ай шолай эри оьлген заманда да, яда башгъа гишини яшлары болса да, етим яшлар къалса да, шоланы алып сакълап, шолагъа рагьмулу болуп, шолагъа языкъсынагъан къатынгишилер деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Къурайыш тухумлу къатынгишилени макътагъан болгъан. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين», – деген. Мен де ва етимни сакълагъан къатынгиши де, етимни сакълагъан адам, эргиши болсун, къатынгиши болсун, шу кюйде болажакъбыз женнетде деп айтып, эки бармагъын къыйыр-къыйырына салгъан болгъан дей. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Мен де ва етимни сакълагъан адам да, – деген, – оьзюню яшы болсун, гишини яшы болсун, шу кюйде болажакъбыз», – деп айтып, эки бармагъын къыйыр-къыйырына салып айтды деген, женнетде шо бирче болажакъбыз деп айтып. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «من عال جاريتين حتى يبلغا جاء يوم القيامة أنا وهو كهكذا», – деп айтып, ким эки къызъяшны оьсдюрсе, сакълап, шолар уллу болгъанчагъа, къыямат гюн гелер деген шо сакълагъан адам, мен де шо да шу кюйде болажакъбыз деп айтып, эки бармагъын бир-бирине къысып айтды деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Дагъы да башгъа гьадисинде айта: «من كانت له ثلاث بنات فصبر عليهن». Кимни уьч къызы болуп, шо уьч де къызгъа оьсдюреген заманда шоланы гьар бир болгъан къыйынлыгъыны сабурлукъ да этип, шолагъа ашама аш да берип, сувун да берип, уьстюне гийдирсе, оьзюню болагъан гючюне гёре, «كن له حجابا من النار», шо къызъяшланы этген яхшылыгъы шо жагьаннемге перде болур деп айтгъан деген. Дагъы да бу гьадисни узата туруп башгъа алимлер эсгере, онда бир гиши къычырды деп айта, эки къызы болса деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деген, эки къызы болса да шо савап болур деген. Адамлар айта, бир къызны гьакъындан сорамадыкъ деген, эгер де сорагъан бусакъ да, шо бир къызгъа да шолай савап болур деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтар эди деп айтып, асгьабалар айтды дей. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «لا يكون لأحد ثلاث بنات أو ابنتان أو أختان فيتقي الله فيهن ويحسن إليهن إلا دخل الجنة». Кимни уьч къызы болуп, яда эки къызы болуп, яда эки къызардашы болуп, шолагъа бакъгъан якъда Аллагьдан да къоркъуп, шо яшланы сакълайгъан якъда шолагъа яхшы болса, женнетге гирип гетер деген шо адам. Башгъа гьадисде айта, ким уьч къызъяшны оьсдюрсе, шолагъа эдебин де берип, эрге де берсе, яхшы да болуп шолагъа, шо адамгъа женнет болур деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Дагъы да башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, Абу Давуд, Гьаким эсгере бу гьадисни: «من ولدت له أنثى فلم يئدها ولم يهنها». Кимни къызъяшы тувуп, къызы болуп, тезде араплар, бусурманлар гелгенчеге, алда вакъти къызъяшларын гёмюп къоя болгъан. Мен бугъар къарап болмайман, бу мени биябур этежек уллу болса деп. Шолай тувгъан къызъяшны да гёмдюрмесе дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, ва шо къызъяшны да эсгик этип, шону тёбен этмесе, юрегин бузмаса шо къызъяшны. «ولم يؤثر ولده عليها». Ва оьзге яшлары болса, улан яшлары болса, шо улан яшларын бек танглап, улан яшлагъа бек бакъмай, шо къызъяшны юрегин бузмай, тенглик этсе дей, шо къызъяшны да артда къоймай. Мисал учун, алма сюеген заты бар буса, улан яшлагъа алып, къызъяшны алмай къоймай, шо къызъяшны да артда къоймай, къызъяшны да тангласа, башгъа яшланы арасында, «أدخله الله بها الجنة», Аллагьу Таала шо этген амалы саягъа, шо этген ишлери саягъа, шо къызъяшлагъа бакъгъан якъда Аллагьу Таала женнетге гийдирер деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шулай саваплар бар къызъяшлар сакълайгъанлагъа. والحمد لله رب العالمين.